pantun lu. As born gua kecantik. I was born to make you happy. Oh, George. Ini kamu putus meliling nih. Kamu minta Boy, kenapa jadi dengan cewek aku? Kita gak kawan kami, itu gak happy gak? Enggak. Kamu nih. Sudah deh, bahkan aku isi dulu ya. Maaf juga sombongnya nih. Mentang saya isi itu. Hai guys, coba kita tadi kan lagi ke WC guys ya. Kenapa cowok bibi dibawa polisi? Ya Allah kak, Pak, maaf udah dijawab, Pak, maaf udah dicantel banget nih Pak. Cowok kau nih polisi gadungan. Ada ceweknya? Iya kak, Kita di kantor, kita ambil keterangan dulu ya.